Бур чолӧм, тіянкӧд «Коми лов» проект, «Сёркни» уджтас, и талун миян студияын Христина Кипрушева. Ура! Христина психолог, и талун ми сыкӧд сёрнитам, кыдзи сійӧ локтіс тайӧ уджӧдзыс, сы йылысь и кыдзи лоны шудаӧн. Христина, висьтал, кыдзи тэ локтін тайӧ уджӧдзыс, кыдзи тэ лоин психологӧн, сы вӧсна мый эм сэтшӧм, кыдз шуӧ, думъяс, мый локтӧны сійӧ уджӧдзыс найӧ, кодъяслӧн вӧліны кутшӧмкӧ травмаяс или асьныс мыйкӧ сэтшӧм сьӧкыдтор прӧйдитісны. Кыдзи тайӧ тэнад лоис? Но сідзкӧ сідзи эм, да, кодлӧнкӧ мортыслӧн кутшӧмкӧ мунӧ интерес вот тайӧ сфера психологияыс, кыдз шуӧ, если мортыс, ну, абсолютно счастлив, да, сылӧн оз ло татшӧм мысльыс сэні, кутшӧмкӧ травмаяс йылысь думайтны да мый да мый да. И ме в целом заинтересуйтчи, шуам, тайӧ сферанас вот примерно сэн 14–15 воясын, ну, может, даже 13. Вот сэки заводиті книгаяс лыддьыны, и кыдз бы заинтересуйтчи вот тайӧ сферанас. И, но сэки менам вӧліны аслам тоже, конечно же, проблемаяс. И ме, наверное, проблемаяс вӧліны? Ну, сэні, шуам, непринятие себя, если тадзи ӧти большой ыджыд кылӧн шуны, да, то вӧлі именно непринятие себя. И сэки, может быть, ме вот вӧлі корся кутшӧмкӧ татшӧм, ну, ответъяс, да, вот татшӧм. И уже бӧрнас муні тайӧ сферас велӧдчыны. Но, конечно же, тайӧ знанияяс, тэнсьы травмаястӧ оз лечитны, поэтому дальше ме уже муні отдельно уджалны психологкӧд. И вот только сэки ме заводиті чувствуйтны тайӧ эффектсӧ, шуам сідзи. А тэнад челядьдырйыд кыдзи вообще прӧйдитіс, кутшӧм тэ семьяын быдмин, и вот кутшӧм тэнад медся сэтшӧм классный воспоминаниеыс сэтысь? Но ме, получается, коймӧд классӧдз, да, вот 9 арӧсӧдз быдми сиктын, Керчомъя сиктын, Усть-Куломский район. Ну вот чисто вот сиктса олӧм в лучшем понимании, да, век ылла вылын, век кӧнкӧ гӧньялан, быд пу вылӧ катчысян, быдлаын кутшӧмкӧ шалашъяс, лунтыръясын олан, кыдз бы ылла вылын, пыралан ӧдйӧ, сёйыштан и дальше гӧнитан. Вот примерно татшӧм менам вӧлі олӧм вот 9 арӧсӧдз, и уже 10 арӧсын, получается, муні карӧ. Ну и всё равно быд гожӧм кыдз бы волі сиктӧ. Мам-батьыдкӧд мунінныд? Да. А тэнад мам-батьыд кодӧн уджавлісны? Мамӧй менам сфера медицины. И тоже менӧ вӧлі сфера медицинаас мӧдӧдӧ, кыдзи быд мам-бать, да, ассьыныс кагаяссӧ. И ме даже вӧлі думайта сэки вот, мися, и либо сфера медицины, либо психология. Но сфера медицины менас вӧлі вообще менӧ оз кыскы, кыдз бы, но если мунны, так мунны, ладно, кыдз бы верма и уджалны. Но, конечно, кыскӧ вӧлі сфера психологияыс, и кыдз бы сідзи артмис, мый сэтчӧ и муні. А батьыд? А батьӧй миянкӧд оз ов. Слушай, тэныд вот оз кажитчы, мый ми, но миян унджыкӧн котыръяснымсӧ сэтшӧм, да, кӧні либо мам, например, ну, в основном, да, либо мам, либо же, например, батьыс, коді ёна юӧ, либо же, ну, мыйкӧ, ну, короче, ну, быдсяма совлӧ, но в основном сійӧ Коми Республикаын сійӧ батьясыс юӧны, либо найӧ прӧстӧ абуӧсь, да. И верман вот висьтавны с психологической точки зрения, мый лоӧ сійӧ челядьыскӧд, кодъяс петӧны сійӧ семьяясысь, и кутшӧм налӧн, но эм жӧ, шуам, психология поведения, да, таких детей. Вот верман висьтыштны та йылысь? Да, и тайӧ ме бы даже шуи, эг не только мый тайӧ Республика Комилӧн проблема, да, скорее всего, став миян страналӧн. Да, да. Унджык карас, действительно, если видзӧдлан, безотцовщина, кыдз шуам, да. Мыйла всё-таки миян эм татшӧм, ну, тенденция воспитаниясын, мый девочкаяссӧ вӧлі воспитывайтӧны, мый давай, тэ должен, тэ сэн должен лоны шань нылӧн, да, тэ должен отсасьны, тэ должен мыськасьны, тэ должен гӧньялны. А всё-таки, кыдз бы зонъяссӧ, да, вӧлі воспитывайтӧны сійӧ состояниеын, мый кыдз бы тэ эм и бур, всё. Ну и, следовательно, кыдз бы повышенное внимание, да, зонъяс дорас, ну и наяслӧн, шуам сідзи, кыдз бы тадзсӧ шуны, этшаджык вӧлі, наверно, условияясыс, медым развивайтчыны. То есть кор тэ, шуам, в попку зацелованный, да, тэнад абу быттьӧкӧ кутшӧмкӧ стимул для развития, и тэ вот расхлябайтчан. Слушай, ну, наоборот же шуӧны, мый, типа, невозможно перелюбить, мый наоборот, ну, любитны тайӧ классно. Но мыйла эм здоровӧй радейтӧм, да, а эм повышенное внимание, гиперопека, гипервовлечение, и вот сыысь уже кыдз бы и зонъяслы-то тоже лёк, мыйла вот найӧс велалӧны тайӧ гиперопека дорас, гипервовлечение дорас, и ыджыд олӧмас тӧ найӧс некод оз гӧняв, да, найӧс бӧрся. Поэтому найӧслы, конечно, сьӧкыд, мый удж, колӧ мунны, колӧ аслыд договаривайтчыны, аслыд корсьысьны, правилаяс дорас найӧс абу приученӧсь, да, мыйла позьӧ вӧлі ставсӧ, а ӧні колӧ уджавны, колӧ кодӧскӧ кывзыны, колӧ кутшӧмкӧ начальство, да. Вот именно тані сьӧкыдторсӧ обычно уджас, да, сьӧкыдджык зонъяслы, поэтому, конечно, унджыкыс заводитӧны юны от нереализованности, от потерянности тайӧ олӧмас. Но и вот тайӧ вот инфантильное состояниеыс кольӧ, да, а кыдз бы челядь тайӧ жӧ ответственность, поэтому, конечно, та дорӧ абу ставныс готовӧсь. Ме неважӧн лыдди сэтшӧм небӧг, шусьӧ «Женщина, которая сильно любит». И ме ачымӧс сэні аддзи. Сэні прямо вӧлі, тӧданныд, пунктъясӧн вӧлі гижӧма, кутшӧмсӧ челядьыс, кодъяс петӧны котыръясысь, кӧні, но, кодкӧ юӧ, например. Мый вот неспроста сійӧ нывъясыс сэсся петӧны бара жӧ алкоголикъяс сайӧ, либӧ жӧ наркоманъяс сайӧ, мый, либӧ жӧ ми петам кутшӧмкӧ верӧс сайӧ. Вот сійӧ мужичӧйяс сайӧ, кодъяс быттьӧ зэв небыдӧсь, либӧ жӧ оз вермыны мыйкӧ вӧчны. Ми как будто бы кӧсъям, вот эгӧ вермӧй быттьӧ отсавны кодлыкӧ, мамлы либӧ батьлы, например, асланым семьяын, да, кутшӧмкӧ петны олӧмас, и ми заводитам найӧс спасайтны, уже кодыр ми быдмамӧ. И вот мый ми быттьӧ думайтам, о, вот ӧні сейчас ме сійӧс исправита. И сэні сэтшӧм ситуацияяс вӧлі гижӧма, мый вообще удивительно. Вот, например, олӧны пӧ мужичӧй да нывбаба, мужичӧйыс юӧ, нывбабаыс сійӧс спасайтӧ, вот страдайтӧ, кутшӧм вот сійӧ несчастнӧй, мый сылӧн мужикыс юӧ, спасайтӧ мужиксӧ. А сэсся мужикыс кутшӧмкӧ моментӧ оз кут юны, и налӧн всё. Радейтчӧмыс вошӧ, кутшӧмкӧ интерес вошӧ. Ну, то есть вроде и как бы нывбабаыс добитчис сійӧ, мый мужичӧйыс оз ю, но в то же время сылӧн, налӧн вошӧ интерес. Ну, типа, уже вот нету вот этих эмоций, да, мый колӧ вот кодӧскӧ спасайтны, мый колӧ сійӧс петкӧдны вот из этой вот дыры, да. И найӧ пӧ расставайтчӧны, хотя, казалось бы, да. И да, и ме зэв ёна рекомендуйта тайӧ небӧгсӧ лыддьыны, сы вӧсна мый тані ті унаӧн асьныд аддзанныд, и кыдзи вот ми ог выбирайтӧй сэтшӧм, ну, отношения, кӧні тэ йылысь заботитчӧны, кӧні ставыс бур, вот быттьӧкӧ сійӧ неинтересно. Вот миянлы колӧ крики, интриги, скандалы, расследования. Вот ме, тӧдан, по трэшу типа вӧлі. Да. Но вот тан бара жӧ, да, мортыс корсьӧ сійӧ, мый дорӧ привыкнитіс. Поэтому нывъяс, кодъясӧс век шпыняйтасны, шуам, да, став дзоля кадсӧ, найӧс корсьӧны наясӧс, сійӧ зонъяссӧ, кодъяс кутасны тоже шпыняйтны, да, кодъяс кутасны сідз жӧ шуны: давай, мыськал, вӧч, тэ мен ставсӧ должен, тэ давай вӧч. Но а нылыс, следовательно, сійӧ жӧ велаліс мыйкӧ вӧчны век кодлыкӧ, да, вот мам, бать, сын кодъяскӧ век мыйкӧ тшӧктісны наяслы, наяслы вӧчны. Следовательно, сылы привычнӧ вӧчны кодлыкӧ. А аслыс непривычнӧ сылы мыйкӧ вӧчны. И мыйла вот татшӧм нывъяс мунӧны, да, кор, шуам, зоныс дугдӧ юны, мыйла, во-первых, тайӧ спасательствоыс сетӧ быттьӧкӧ подпитка эго, да, мый вот ме-тӧ тэкӧд по сравнению намного лучше, а тэ ӧні заводитан уджавны, заводитан нормально выглядитны, ме уже ачымӧс ог сэтшӧм бура чувствуйт, да, следовательно, колӧ мунны корсьны кутшӧмкӧ лёкӧдник зоныс бара. Медым на его фоне кыдз бы повышаться, да, эго повышать. Блин, вот кыдзи тайӧс, вот висьтал, эм кутшӧмкӧ рецепт, кыдзи тайӧс вежны, сы вӧсна ми ведь олам, ми даже та йылысь ог думайтӧй. То есть ми просто олам, да, и вот тадзи, и даже ог быттьӧ, ну, ог видзӧдлӧй сбоку на эту ситуацию. Вот кыдзи тайӧс, позьӧ оз вежны тайӧс? Ну да, вежны позьӧ, но первым делом вот кыдзи шуан, да, колӧ первой тайӧ аддзыны, мыйла 50% решения тайӧ кор мортыс аддзӧ уже ассьыс проблемасӧ. Вот если уже аддзан, всё, уже реально эм нин шансъяс, мыйла колӧ куш, шуам, ну, уже определённый практический шагъяс вӧчны, да, и уже тэнад мӧд полӧсныд лоас состояние. Конечно, оз сразу, кутшӧмкӧ кад сэтчӧ мунас, медым психикаыс бара жӧ привыкнитас, да, вот кутшӧм выль способ мышления, выль способ действия дорас. Но в целом, вот пока мортыс ачыс оз аддзы ассьыс проблемасӧ, сылӧн некутшӧм кыдз бы шансъяс абуӧсь. А вот, ну, сійӧ аддзис тайӧ проблемасӧ, мый сэсся сылы колӧ вӧчны, медым сійӧ вошис проблемаыс? Эм кутшӧмкӧ рецептъяс, например, либӧ жӧ сійӧ вот конкретно колӧ мунны психолог дорӧ, либӧ жӧ асьныс йӧзыс вермӧны мыйкӧ вежны, либӧ вот, например, сиктын олӧны нывбабаяс, да, найӧ вот видзӧдӧны интервьюсӧ, найӧ шуӧны: о, менам мужичӧй юӧ, найӧ ӧні тӧдмалӧны асьнысӧ. Вот мый ми вермам сійӧ нывбабаясыслы шуны? Менам, тыдалӧ, просто миян тайӧ сёрниыс эз вӧв запланируйтӧма, мый ми та йылысь кутам сёрнитны. Менам, тыдалӧ, сійӧ менам гештальт ӧні воссьӧ, сы вӧсна, кодыр ме олі сиктын, ме зэв ёна кӧсйи, мися, вот ме вӧлі ог гӧгӧрво, клянусь, кыдзи сійӧ нывбабаясыс олӧны мужичӧйяскӧд, кодъяс юӧны, мыйла найӧ сійӧс вӧчӧны. И найӧ жӧ страдайтӧны, да, и ме шуа, вот ме быдма и ставнысӧ спасита. Ме петкӧда найӧс ставнысӧ, ме стрӧита налы керкаяс, мед найӧ вермисны асланыс мужичӧйясысь мунны, но ме гӧгӧрвоа, мый ме найӧс ог спасит. Сы вӧсна мый найӧ пока оз примитны асьныс решение овны нормальнӧй олӧмын, найӧ сідзи кутасны овны. Найӧ оз кутны принимайтны решение, сэні босьтны унджык ответственность, петны из своей зоны некомфорта, да. И, но всё равно ме чайта, мый ми асланым сёрниӧн вермам петкӧдлыны нывбабаясыслы, мый нывъяс, нывбабаяс, ті верманныд мыйкӧ вӧчны, медым тіян олӧмыд вежсис. И даже если тіянлы 30, 40, 50, 60, кӧть кымын тіянлы арӧс, ті верманныд заводитны овны мӧд олӧмӧн. И вот мый ми вермам тайӧ нывбабаясыслы висьтавны? Но, во-первых, да, всё-таки тайӧ, конечно, став кывъясыс зэв мотивируйтӧны, шуам, йӧзсӧ, да, и действительно, мукӧд йӧзыс ведь видлӧны муннысӧ мужичӧйсяньыс, татшӧмсяньыс. Но сэн коляс максимум тӧлысь, всё, бӧр кыдз бы возвращайтчӧны. Да, мыйла вот тайӧ созависимость, тайӧ зэв устойчивый тип поведения, точно сэтшӧм же устойчивый, как и химическая зависимость. То есть мый алкоголикыс, мый алкоголикыслӧн партнёръясыс, да, или родственникъяс, наяслӧн уже сформируйтчисны зэв-зэв устойчивӧй татшӧм мышление и поведение. Мыйла алкоголизм сэн, тайӧ же тревожность в первую очередь, да, то есть тайӧ век нестабильность. То мортыс муніс, то локтіс, то код, то нӧйтӧ, то горзӧ, да, то есть тайӧ век вот татшӧм психикаыс вот татшӧм состояниеын. Следовательно, кор созависимость мунӧ татшӧм отношениясьыс, сылы лоӧ до ужаса тревожно. Мыйла раньше сылӧн вот тайӧ вот выплескыс вӧлі кыдз бы, да, татшӧм ситуацияясас. А ӧні татшӧм ситуацияяс абу, и сылы лёк. Поэтому шуны, мый вот колӧ вӧчны тайӧ, тайӧ, и тіян сэн созависимостьыс бырас, татшӧмыс оз овлы. Мыйла чем дырджык ті оланныд кыдз бы алкозависимӧйыскӧд, колӧ понимать, мый примерно, но, сымын жӧ уна и кад ковмас тратитны, медым тайӧ созависимостьыс кыдз бы пышйыны, да, мыйла, например, если олӧ мортыс алкозависимӧйыскӧд во, тайӧ ӧти история. Тані, да, мортыс вермас ачыс мыйкӧ лыддьыны, ачыс мыйкӧ видзӧдлыны, да, кыдз бы чуть-чуть, может быть, сэн пара встреча вылӧ максимум ветлыны, да, психолог дорӧ, и сійӧ кыдз бы вырулитас. Но если мортыс олӧ 20 во алкозависимӧйкӧд, 30, да, сэн кыдз бы 40 лет, то тайӧ уже зэв сьӧкыд делӧ нин, и тані, но зэв дыр лоас созависимӧйыслӧн период восстановления. Медым вообще кыдз бы в норму сылӧн психикаыс воас, да, не то что созависимостьыс кыдз бы пышйыны. Первым делом сылы колӧ восстановитчыны, быттьӧкӧ психологическӧй санаторийӧ ветлыны. И только бӧрнас, ну, уже уджалны отдельно созависимостьыскӧд. То есть тайӧ реально ыджыд дело. Если бы тайӧ вӧлі сэтшӧм кокни, то, ну, унджыкӧс пӧ и мунісны. Но в том-то и дело, мый кыдз бы кадыс мунӧ, и мортыс век ёнджык и унджыктор, и унджыктор заводитӧ терпитны, и вот тайӧ вот кыдз бы границаяс сылӧн смещайтчӧны, да? И уже кажитчӧ, ну, в принципе, нормально. То есть психикаыс миян привыкайтӧ став дорас, поэтому медым отвыкайтыс, тоже колӧ зэв уна кад. А давай, Кристина, тэ дорӧ вуджамӧ. Медся интереснӧй вопрос, кодӧс ме быдӧнлы сета. Тэнад лоасны кагаяс? Пока что сьӧкыд вопрос. Ага. Ме думайта, может быть, лоас, но явно не ближайшие 10 воас. Мыйла менам ӧні зэв активнӧй, шуам, личнӧй планъяс, рабочӧй планъяс. И ме понимайта, мый ме ог вермы ӧні сетны сымда вниманиесӧ кагаслы, кымын колӧ. Тэнад кодыр, ну, 10 во, ну, сійӧ дыр, да, но тэнад вот... Раз. Да. Но кодыр тэнад кагад лоӧ, тэ накӧд комиӧн кутан сёрнитны или рочӧн? Может быть, ме кута сёрнитны и комиӧн, и рочӧн, и ещӧ на кутшӧмкӧ кылӧн, потому что ме всё-таки за развитие, и ме думайта, да, кагасӧ кута кыдз бы вот именно на языке нуны. А кутшӧмкӧ сэн мӧд пӧлӧс, сэн балерина или мыйкӧ ещӧ, тайӧ, конечно, ог. А вот именно на языке, мыйла тайӧ развитие мозга в первую очередь, да? А дальше уже сэн хобби, увлечение, тайӧ уже ачыс мортыс выбирает. Тэ вообще асьсӧ олӧмтӧ Коми Республикаын аддзан или тэ татысь мунны кӧсъян? Тані оз ло никакого осуждения. Всё нормально. Но вот ме, получается, ӧні босьті керка, да, тоже аслам сиктын, аслам кыдз бы ремонтируйтча, шпаклёвка, покраска. И, но ме бы, наверное, эг босьт керкасӧ, да, если бы ме кӧсйи кольччыны, ме сэн кӧсъя кыдз бы пуяс садитавны, цветъяс. Вот, потому что мый ме точно тӧда, мый мен гожӧмнас зэв ёна тані кажитчӧ, меным кажитчӧ природаыс, климатыс, мый абу слишком ёна жар, абу слишком кыдз бы кӧдзыд. Мукӧддырйиыс и зэрӧ. Мыйла слишком жарнас, но тоже лёк, мен колӧ кутшӧмкӧ татшӧм прохлада, но шонді. И вот тані идеальнӧй кыдз бы тан климатыс. Именно гожӧмнас. Вот тӧвнас, конечно, тан сьӧкыд, мыйла зэв пемыд, зэв этша шондіыс, зэв кыдз бы кӧдзыд, и вот кыдз бы тӧвнас, меным кажитчӧ, мый, конечно, в идеале ме пӧ кӧнкӧ мӧд местаын олі, и вот кыдз бы тадзи. На кык кар вылӧ меным идеальнӧ вӧлі пӧ олӧмыс. Ну вот, со временем, может быть, настроитас татшӧм олӧмыс. Тӧдан, кутшӧм юалӧм тэныд кӧсъя сетны. Вот, дерт, и ме чайта сідзи, мый кокньыджык ёна мунны мӧд карӧ, а тэ видлы вот аслад карад вӧчны сідзи, медым тэныд вӧлі лӧсьыд, да. Но вот збыль вылас кӧ, да, вот ме ветлӧдла Коми Республикаад, и гӧгӧрвоа, мый деревняясын, да даже кар шӧрын, миян туйясыс кутшӧм ещӧ мыйкӧ, и тайӧ ставыс эндӧма, и некод оз вӧч, и ме думайта, но ме тайӧс ӧтнам точно ог вермы ставсӧ вӧчны. И да, вот как бы мӧвпъя сэтшӧм, мый мукӧддырйиыс и мӧд карын тэнад унджык возможностьтӧ, ӧдйӧджык развивайтчан. И вот тані быттьӧ тӧдан противоречие, то есть тэ кӧсъян вроде и аслад родина вылад олны, и коми культураӧн мед тэ развивайтін мыйкӧ, но тэ гӧгӧрвоан, вот мый да, Москваын тэ сэні, например, Питерын ветлӧдлан, сэні быдлаын мича, например, ставыс комфортно, да, а тані быттьӧ кӧнӧсь вот, ну, вообще, типа, ай! Эм, ладно. Да. Ну да, конечно, колӧ вкладывайтчыны, да, если кӧсъян, медым кӧнкӧ вӧлі ростыс, но бара жӧ ме понимайта, например, талунъя луннас аслам сэні масштаб влияния, аслам силаӧн ме ёна карсӧ ог перевернит, да. Может быть, со временем сэні мыйкӧ сэн дополнительно восьтавны, мыйкӧ придумывайтны, если менам лоас татшӧм зона влияния, да. Если мен окота лоас, например, сэн кытчӧкӧ мунны дальше, кутшӧмкӧ сэн сфера, например, влияния кар вылӧ, да, кутшӧмкӧ городская атмосфера вылас, то, может быть, и сэки позьӧ сэн думайтны туйяс йылысь, кыдз бы деревняяс йылысь, да, интернет бур деревняяс вылӧ, мыйла ӧні тайӧ колӧ и так далее. Вот та йылысь уже, может, позьӧ думайтны сэки, кор тайӧ верман вӧчнысӧ. Тэ бы кӧсйин лоны кутшӧмкӧ депутатӧн? Но, может быть, да, менам вӧлі татшӧм думъясыс бара жӧ, но сэн эм особенность, да, тайӧ профессии. Кыдз бы колӧ, может быть, лоны зэв гибкӧй мортӧн. Вот мен, конечно, тані эм вопросъяс ме дорӧ, мыйла ме абу ёна гибкӧй морт. Если менам эм сэн кутшӧмкӧ, шуам, принцип или мысль, то всё, ме сы вылӧ кутчысься, ме ог, скорее, кут. А тэ бы вӧлін депутатӧн, тэ бы мый вежин Коми Республикаын? Мый бы тэ медводдзасӧ вӧчин? Медводдзасӧ ме бы, наверное, кутшӧмкӧ что-то для развлечения или для развития. Даже эг туйяс вылӧ или сэн парк, ну, парк бур, да, ветлӧдлыны, гуляйтны сэн и так далее. Но вот именно мыйкӧ для развития, для развлечения. Татшӧм более официальнӧй тор. Может быть, кутшӧмкӧ сэн типа центр, кӧні и коворкинг, и кутшӧмкӧ сэн тренинги, да, сэн и вот такие, сэн татшӧм стоимостен тренингъяс, да, и кутшӧмкӧ мӧд пӧлӧс, может быть, сэн ещӧ мыйкӧ. То есть вот мыйкӧ татшӧм тор, мыйла бара жӧ мыйла мунӧны, да, том йӧзыс, мыйла, ну вот абу именно татшӧм развивающее, типа, комьюнити, да, ӧні кыдз шусьӧ. Ну вот кӧнкӧ эм сэн раз куим морт сэн пукалӧ кафешкаын, и всё. Тэ тайӧ куим мортсӧ тӧдан, и то найӧс мунісны мӧд карӧ в итоге. Да. Как-то так. Тэнад ёртъясыд муналісны нин мӧд каръясӧ? Но унаӧн, конечно, тоже муналісны, да. Но и кодъяс кольччисны, тоже эмӧсь. Ну, мен кажитчӧ, мый тайӧ мунӧмыс, да, тайӧ тоже кыдз бы проба пера. Йӧзыс ветласны, аддзыласны, мый у соседа трава не зеленее, и, может быть, сідзжӧ локтӧны. Тэ бы кӧсйин лоны кутшӧмкӧ вкладӧн коми культураӧ? Но мен кажитчӧ, быд морт кӧсйӧ лоны кутшӧмкӧ вкладӧн вообще мирас, да, и коми культурас, и сэн роч культурас, и в целом сэн карын или сиктын кӧнкӧ хотя бы. Слушай, ну нет, Христина, оз быд морт. Ме сёрнита быдсяма йӧзкӧд, и мукӧд йӧзыс шуӧны, ну, типа, вклад? Кутшӧм вклад? Но тайӧ тоже, да, бара жӧ амбиции нин кыдз шусьӧ. Кодлӧнкӧ вот ыджыд амбицияыс, сылы мыйкӧ эм, но тайӧ этша, колӧ ещӧ, ещӧ, ещӧ. А кодлӧнкӧ вот мыйкӧ эм, всё, зэв бур, кыдз бы нормально. И вот кутшӧм бы тэ вкладӧн кӧсйин лоны, мый бы тэ кӧсйин вӧчны? Мӧвпалін ли тэ та йылысь? Но вот либо, может быть, мыйкӧ менам уджкӧд связан, да, может быть, ме бы кӧсйи бара жӧ. Ме, конечно, тайӧ некутшӧм планъяс эг выстраивайт, да, ме точно шуны, мый восьтны центр под татшӧм-то названием, да. Но мыйкӧ, может быть, бара жӧ в сторону развития обучения, либо же мыйкӧ в сторону вот именно вӧчны именно уже карыслы, а не конкретно менам сфералы. А тэнад вӧліны консультацияяс коми кыв вылын? Вӧліны, да, да. Но бара жӧ, тайӧ примерно менам, шуам, тӧдса йӧз, да, кодъяс тӧдӧны, мый ме комиӧн, найӧс тоже комиӧн, но и кыдз бы, ладно, комиӧн. А сійӧ нормально, мый тэ тӧдса йӧзкӧд уджалан? Сійӧ менам абу другъяс, абу родственникъяс, просто, шуам, дальнӧй тӧдсаяс, да, кодъяс сэні друг, сэн менам давний подругалӧн, сылӧн чойыс, короче, кыдзкӧ тадзи. Сы вӧсна ме тӧда, вот мый психологияын даже вермасны не босьтны уджӧ матысса ёртъясӧс, да, или вот, например, медым гӧтыр и верӧсыс ӧтик психолог дорӧ ветлӧдлісны. Но если сійӧ семейнӧй консультация, позьӧ. А если найӧ ӧтикӧн, то оз позь, медым ӧтик психолог дорӧ. Но тайӧ тоже разнӧй. Миянлы эм разнӧй подходъяс. И эмӧсь сэтшӧм подходъяс, мый сэн гӧтыр ӧтик, да, например, наяслӧн, если разнӧй примерно проблемаяс, допустим, да, и вот тайӧ психологыс уджалӧ вот тайӧ проблемаыскӧд, а вот тайӧ тоже оз мун. Понятное дело, мый колӧ мунасны наяслы разнӧй специалистъяс дорӧ. Либо наяслы колӧ разнӧй подход. Сэн ӧтиклы ӧти пӧлӧс подход, мӧдлы мӧд пӧлӧс, да, бара жӧ психологыс уджалӧ вот конкретно тайӧ подходнас. Следовательно, мӧд дорӧ ковмас мунны. Ну а в целом эм первое правило, да, конфиденциальности. То есть в любом случае, кыдз бы, мый тэ висьталін, тайӧ тані колис. И кӧть тэнад даже гӧтыр локтас, кыдз бы, понятное дело, мый сылы сэн некутшӧм тайӧ секретъяс оз мунны, кыдз бы, сылӧн пеляс. Блин, тайӧ вообще прикол. Короче, ми ветлім Сыктывкарса психолог дорӧ. Вот вы прям видзӧдӧй, код дорӧ ті мунанныд, ёртъяс. А ми зонкӧд встречайтчим, и ми сыкӧд кутім торйӧдчыны, и мунім психолог дорӧ. И мунім Сыктывкарса ӧтик мужичӧй дорӧ, психолог дорӧ, сійӧ зэв сэтшӧм тӧдса йӧзыслы. И вот ми сы дорӧ локтім, сійӧ шуӧ, первой тэ пыра, сэсся типа зонмыд пырас. И вот ме пыри, ме сылы мыйкӧ висьтася, сэсся ме петі, ме пукала мӧд, ну, то есть коридор, ме пукала мӧд пельӧсас, и сэні ещӧ на, короче, шарикъяс пӧльтӧны, и ме ставсӧ кыла, мый менам зонмӧ висьталӧ. Ставсӧ, ме даже, меным стӧкан эз кол пуктыны, медым ставсӧ кывны. И ме сэтысь петі, сы вӧсна мый менам кутшӧмкӧ пытшкӧсса честность эз позволит тайӧс кывны, и сэсся ме шуа, боже, тайӧ жӧ ставныс кылӧны, мый сэтчӧ кодъяс локтӧны, сы вӧсна мый, ёртъяс, видзӧдӧй, код дорӧ ті мунанныд, а вот тэнад кыдзи, тэнад эм аслад кабинет или тэ уджалан онлайн, кыдзи тэ ассьыд конфиденциальностьтӧ кутан? Менам эм и онлайн удж, да, и, шуам, аслам рабочая зона, да. Но, понятное дело, да, мый колӧ следитны, кыдз бы, медым, если тэ сэн снимайтан кутшӧмкӧ помещение, понятное дело, видзӧдны, кутшӧм тэнад вообще соседъяс, да, мый сэн вӧчӧны, с какого по какого расписания сэн кутшӧм кадын уджалӧны, горзӧны или оз, да, сэн, то есть, ну, понятное дело, слышимость, тайӧ вот первое дело, и вот вроде бы татшӧм мелочь, но тайӧ кыдз бы абу и мелочь, мыйла йӧзыслӧн бара жӧ, да, тэ мунан мало того, что незнакомый морт дорӧ, так ещӧ на висьталан ассьыд, шуам, тайнаяссӧ, кодлы некод он висьтал. Поэтому, конечно же, там правила конфиденциальности, тайӧ медся первое правило, кутшӧм должен соблюдать. Тэ ветлӧдлан ачыд психолог дорӧ? Да, ме ветлӧдла, но ме ветлӧдла ог Сыктывкарса психолог дорӧ, ме ветлӧдла, шуам, мӧд карысь, да, и в онлайне, то есть уджала. И супервизор тэнад эм? Супервизор вӧлі определённӧй кадын, ӧні уже абу нин. Всё-таки ме уже ачым кыдз бы, ну, уже давно плаваю тайӧ ва пиас, поэтому ӧні уже абу сэтшӧм необходимость. Кутшӧм, вот, но нимъястӧг, естественно, позьӧ оз висьтавны, кутшӧм тэнад медся сьӧкыд вӧліны случайяс практикаад? Но вот бара жӧ медся сьӧкыдсӧ ме, наверно, даже ог вермы шунысӧ, мыйла ставныс сьӧкыдӧсь. Во-первых, мыйла быд морт сійӧ индивидуальность, да, и даже, шуам, позьӧ шуны, да, мый вот тэ локтан там с кутшӧмкӧ дзоляник проблемаӧн, там всего лишь, например, реализация уджын, да, то есть тайӧ, ну, шуам, по сравнению с созависимостью, алкозависимостью, тайӧ дзоляник проблема. Но ме понимайта, мый тайӧ мортыслы тайӧ абу дзоляник проблема, сійӧ бӧрдӧ, сылы вот тайӧ до сжатия сьӧлӧма, как бы, ну, доймӧ тайӧ, да, темаыс. Поэтому ме быттьӧкӧ век подключайтча тайӧ морт дорас, и ме ог вермы шуны, мый кодкӧдкӧ миян зэв кокни да сералыштӧм, и всё. Ну, реально ставныс сьӧкыд. Наверно, тадз шуа. Менам ещӧ, ме, наверно, тэныд висьтала сэтшӧм история вӧлі, кодыр ме медводдзаысь муні аслам психолог дорӧ. Ме жӧ онлайн ветлӧдла. Ме сылы мыйкӧ висьталі, кутшӧмкӧ история, и висьтала, и мыйкӧ хихикайта, серала. И сійӧ шуӧ, меным страшно, мый тэ вот тайӧс висьталан и сералан. Миян мукӧддырйиыс ми мыйкӧ реально страшнӧй тор висьталам и сералам, сы вӧсна мый миян вот защитная реакция мунӧ. И тайӧ как бы не окей. Ну да, тайӧ вот обесценивание, да, получается. Мый мортыс ачыс защищайтчӧ, мый тайӧ менӧ эз ёна сійӧ тронит, да, тайӧ, а, ладно, но сэтшӧм кӧ сійӧ пӧ эз висьтал, если б сійӧс тайӧ тронит. Но тайӧ жӧ оз специально хитрӧй план гижӧд, да, мый кутас сералны тайӧ мыйкӧ вылас. Тайӧ вот миян уджалӧ тадзи мозгыс, эм разнӧй защитнӧй реакцияяс, и вот кыдз бы обесценивание, сералӧм, тайӧ тоже реакция. А тэ вот верман висьтавны аслад кутшӧмкӧ результатъяс йылысь? Ме помнита, мый тэ гижалін постъяс, например, сэні лишний вес, например, да, и вот позьӧ оз психология пыр вот тайӧс вежны, например, либо же вот, например, мужичӧйяс, да, сэтшӧмыс ведь тоже эм, либо нывбабаяс мунісны сійӧ котырысь, кӧні налы вӧлі лёк, и заводитісны шуда овны. Вот верман кутшӧмкӧ висьтавны вот историяяс клиентъяс йылысь? Но тоже тані, шуам, коді разовӧя локтӧ, да, наяслӧн, но точечнӧй кутшӧмкӧ темаяс вермас лоны. Вот коді дыр уджалӧ, сэні тоже абу татшӧм кокньыд, мыйла наяслӧн став уджыс мунӧ периодами. То есть наяс уджалӧны, да, первой периодыс, кор ставыс портитчӧ быттьӧкӧ, да, ставыс разрушайтчӧ. Например, если вӧлі кутшӧмкӧ лёк мужичӧй, сы дорысь мунан. Понятное дело, мый тайӧ переживание расставания, да, тайӧ зэв сьӧкыд бара жӧ татшӧм эмоцияяс. Мортыслы кажитчӧ, мый ставыс киссис, ставыс, наоборот, лёкмис, ставыс лоис лёкджык, да. И поэтому тайӧ периодас ми вермам шуны, мый ми ставсӧ портитім, например, сылӧн олӧмсьыс. Бӧрынас мунӧ кад, кор сійӧ потихонечку заводитӧ принимайтны реальностьсӧ, да, то есть видзӧдны уже реалистичнӧ тайӧ олӧм вылас, и уже вежлалны ассьыс олӧмсӧ нин тоже. То есть, понятное дело, кодкӧ мунӧ сэні аслас зонсяньыс, да, кодкӧ, наоборот, локтӧ сэні зон дорас, кодкӧ мунӧ, бӧрынас локтӧ, но уже мӧд пӧлӧс нин тайӧ отношенияяс наяслӧн артмӧны. Вот коді бара жӧ татшӧм видимӧй результатъяссӧ, мый ме чаще всего аддза, тайӧ мый йӧзыслӧн зэв ёна вежсьӧ внешностьыс, то есть мӧд нога заводитӧны пасьтасьны, мӧд нога кодкӧ заводитӧ краситчыны, кодкӧ, наоборот, дугдӧ краситчыны, да, то есть разнӧй, кодлы вот мый вӧлі колӧ, сэтчӧ мунӧ. Бара жӧ, да, весыс, ну, часто снижайтчӧ, либо, наоборот, кыдз бы, если тайӧ вӧлі скорее склонность к недобору веса, кыдз бы нормализуйтчӧ быттьӧкӧ. И тоже зэв частӧй особенность, мый дугдӧны юны алкоголь. Хотя тайӧ тема вылас ми специальнӧяс ог уджалӧй. Но вот тайӧ внешность, ну, кыдз бы бырӧны тайӧ, типа, вреднӧй темаясыс, да, сэн алкоголь, курение и так далее. И, но в целом быттьӧкӧ вот внешне мортыс вежсьӧ, мӧд нога сёрнитӧ, да, мӧд пӧлӧс кывъяс шуалӧ. Вот тайӧ мый ме аддза ачым. Ну и понятно, пытшкӧсас мыйкӧ творитчӧ, да, но тайӧ уже только ачыс нин сійӧ вермас аслыс кутшӧмкӧ выводъяс вӧчны, мый вӧлі, да, мый эз. Мыйла ме только верма аддзыны, конечно, мый внешне, и мый только сійӧ, мый сійӧ меным висьталіс. Да. Слушай, но ведь тэ согласитчан, мый вот тӧдан, вот по-настоящему вот сійӧ отрыв, одзжык, сійӧ, мый миянлы сетӧ зэв уна энергия. Но вот миян унаӧнлӧн просто сэтшӧм эм ошибочное мнение, мый вот сійӧ кодыр тэ туситан, юыштан, да, мунан клубӧ, тыц-тыц сэні, да, дискотека вылын. А вот кыдзи, Христина, тэ отрывайтчан, вот кутшӧм тэнад медбӧръя прям, уау, одзжык вӧлі? Ну, ме тӧда просто, мый Христина оз ю. Да. Но одзжык, да, тайӧ тоже зависитӧ зэв ёна мортсяньыс. Мыйла эмӧсь йӧз зэв эмоциональнӧйӧсь, да, зэв татшӧм общительнӧйӧсь. Найӧс вот тусовщик по натуре не обязательно юны. То есть найӧс тусовкас вермасны вӧчны сэні воскресенье детскӧй паркын 12 час асылын, да, то есть наяслӧн татшӧм, но, шуам, особенность личности, да. И вот найӧс, да, наяслӧн кыдз бы вермасны петны сэн магазинӧ, уже кутшӧмкӧ тусовка вылӧ веськалны, уже кынкӧ, кодкӧдкӧ сэн знакомитчыны да мый да мый да. Татшӧм олӧмыс мортыслӧн. Ме всё-таки абу татшӧм морт, конечно. Менам вот медся яростнӧй тусовкаыс, да, например, сэн библиотека. Но не настолько. Вот именно сиктӧ мунны, например, мунны сэн ӧтнамлы вадорас. А сэн ӧд муннысӧ дыр колӧ, километров, ну, может, 3, и сэні некод абу. То есть тэ вӧр пиӧ мунан сэні, и кӧинъяс, и кодъяскӧ ещӧ, тэ вот мунан ӧтнад, и вот мен тайӧ зэв, например, вот смело муна, верма кодкӧдкӧ сэн вочасьны кутшӧмкӧ кӧинкӧд, но всё равно смело муна. Вот тайӧ менам зэв отрыв. Кӧинкӧд? Вочасьны. Мый сійӧ? Ну, аддзысьлыны, да. То есть, найӧ жӧ ветлӧдлӧны. Прям аддзылін кӧинӧс? Но дзик эг аддзыл, но миян сэні кыдз бы жӧ сиктыс среди вӧр, кыдз бы вӧр пытшкас. И сэні кӧинъяс, конечно же, ветлӧдлӧны. Но найӧс просто обычно дзик мортлас оз петны, конечно, но ме дорӧ эз на петавны. Если бы найӧс петісны, ме бы уже, наверно, так эг и вӧв. Но найӧс ветлӧдлӧны, конечно же, сикт дорті. И аддзылісны и сикт пытшкысь луннас, и войнас, понятное дело, ветлӧдлӧны кыдз бы. Гусявлӧны сэн понъяссӧ, да, и кодъясӧс, конечно. Кристина, мый йылысь тэ талунъя лун кежлӧ мечтайтан? Сэтшӧм сьӧкыд вопрос. Но мечтайта, наверное, всё-таки о развитии аслам делаӧн, да. Кӧсъя, конечно же, ыджыдджык масштаб, понятное дело, мыйла ме морт амбициознӧй. Кӧсъя ещӧ дополнительнӧй кутшӧмкӧ дело. Короче, кӧсъя вот именно уджын, став менам мечтаӧн связан уджкӧд, короче. Кымын тэ ӧні тӧлысьнад зарабатывайтан? Но зэв разнӧй, мыйла зэв нестабильнӧй доходыс, да, вермас лоны кыдз бы уна, вермас лоны, но, по моему мнению, этша. А кымын сійӧ тэныд уна, кымын сійӧ этша тэныд? Но этша, допустим, но вот даже средний заработная плата, да, вот сэн 30, кыдз бы 40, мен вот тайӧ уже, но уже оз уна кажитчы. Если сэн больше 60, ну, тайӧ уже ладно, нормально. Кымын тэ кӧсъян зарабатывайтны тӧлысьнад? Но пока что менам цель 100. Мича цифра. Да. Да. Ме вообще гӧгӧрвоа, мый кодыр ми лоам супер богат йӧзӧн, ми ыджыдджык вкладӧн лоам тайӧ мирас, и, конечно, унджык тор вермам вӧчны. Висьтал, а кутшӧм тэ проектъяс Ми котырлысь, Коми войтырлысь тӧдан, кытчӧкӧ пырӧдчин вермас лоны? Ну вот пырӧдчыныс эг, но ме видзӧдла, да, кор тіян, вот, допустим, ежегоднӧй встречаясыд, ме тоже видзӧдала фотояссӧ сэн да мый, да. Кор кутшӧмкӧ, короче, ме обычно век аддза, кор тайӧ уже вӧліны. Вот мен тайӧ тоже беситӧ вообще. Мыйла ме тайӧ эг тӧдмал, кор тайӧ вӧліны, только заводитчи, ме бы тоже, может, ветлі сэн и так далее. Но вот ме век аддза, кор тайӧ уже вӧліны, кор вот отчётнӧй фотоясыс, ме вообще, блин, ладно, вообще, мӧдысь кута следитны ёнджыка. Кутшӧм проектъяс тэ видзӧдін? Ну, или мый тэ вот шуан, мый йылысь видзӧдлін нин да, уже прӧйдитӧма, кутшӧм сійӧ, мый тэ аддзин, кутшӧм мероприятие? Но вот дзик точнӧй названиеясӧн проектъяс да мый да мый да ме, короче, ӧні, конечно, ог вермы шунысӧ, но вообще ме видзӧда, мый сэн, например, кутшӧмкӧ то, кутшӧмкӧ сэн хороводъяс ли мый ли, то кутшӧмкӧ ті мунінныд, мыйкӧ сэн кутшӧмкӧ природа вылын, кутшӧмкӧ лодкаяс вылын. Короче, вот тайӧ ме ставсӧ видзӧда. И ме ог тӧд, кыдз тайӧ шусьӧ, тайӧ проектъяс ли абу, или мый тайӧ вообще сэтӧн ті вӧчан, да, но вот кутшӧмкӧ татшӧм, короче, движухаяс, мен тоже интересно, ме видзӧда. Но вот век аддза, кор уже вӧліны. Тэ стендап вылӧ эн лок, Коми шмонь вылӧ? Стендапсӧ, кстати, да, тоже аддзылі, вот эг на ветлы. Мыйла первой аддзала вӧлі афишаяс эськӧ, но вот ӧні бӧръя кадсӧ эг аддзыл афишаяс. Ӧні миян, бӧръяыс миян ноябрын вӧлі. Ну вот, значит, сэсся эг аддзыл, да. Мыйла вот кутшӧмкӧ кадын дзик аддза вӧлі афишаяс, думайта вӧлі, вот, да, щас ветла. А бӧрнас афишаяс ог аддзы. Ладно. Кутшӧмкӧ, может, ачыд уджӧ кӧсъян пырӧдчыны? Но вот тоже колӧ видзӧдлыны, мыйла, шуам, колӧ ведь интерес мед вӧлі, да, мыйла если интересыд абу сэн, кыдз бы просто ради галочки ветлыны тоже смыслыс абу. Но вот, может быть, мен колӧ ёнджыка кыдз бы видзӧдлыны, мый вообще эм, мый тайӧ, кутшӧм тіян перечень проектов, да, медым точно понимайтны, кӧні мый. И вот сэки ме уже точно верма шуны, мый вот тані, да, вот тані, вот тані менам интересыс эм, Позьӧ вот тан, например, видлыны. Но и смотря кымын кад тоже кутас сэтчӧ мунны, мыйла тан тоже, да, ми понимайтам, мый кыдз бы, но колӧ, наверное, лоны зэв альтруистичнӧйӧн, да, медым кадсӧ кытчӧкӧ вкладывайтны. Ме абу альтруистичнӧй морт. Поэтому да. Ме кодыр Питерын на олі, ме вообще вӧлі ог гӧгӧрво, кыдзи сійӧ позьӧ волонтёритны. Сэсся вот ми кодыр менӧ корисны, сэсся вот ме заводиті уджавны. И, но дерт, ме как бы ме пыр вӧлі шуа, ме вообще за деньги. И ме вӧлі ог гӧгӧрво, кыдзи кутшӧмкӧ проектъяс позьӧ вӧчны просто деньгатӧг. И дерт, ми кутім сэсся проектъяс гижны, сы вӧсна мый, ну, даже медым вӧчны мыйкӧ классный, качественный, то сэтчӧ колӧ деньга. И звук, и свет, и видео, и так далее. Там, да, конечно, колӧ деньга. Да. То есть общественная организация, да, сійӧ вермас лоны общественнӧй, но бурджык, ме чайта, мый вот коми культура кутас сэки сӧвмыны, кодыр сійӧ лоас коммерциализированнӧй, кодыр сы вылын кутасны зарабатывайтны сьӧм, кодыр йӧзыс кутасны гӧгӧрвоны, мыйла налы велӧдны челядьсӧ комиӧн, мый лоас налы нутш кутшӧмкӧ, мый найӧ вермасны нажӧвитны сьӧм, а ӧні йӧзыс оз гӧгӧрвоны, мыйла велӧдны. Конечно, деньга тайӧ быттьӧ ва, да, то есть если ва ӧд абу, то нимӧн оз и быдмы. Да, да. А кодӧс тэ тӧдан коми том йӧзысь, вот, ну, сэтшӧм, медым тэ сэтшӧм думайтан, вау, найӧ вот молодцы, вӧчӧны вклад коми культураӧ, ме видзӧда. Ну, конечно же, Вова Трошев, конечно же. Быдлаын, ме ог удит даже моргайтны, сійӧ быдлаын. То есть тані кытчӧкӧ век мунам. Ну, тайӧ, конечно, классно вообще, да, ме аддза, мый, блин, тайӧс тоже колӧ придумать, да, колӧ и есть чем мунны, кымын, да, энергияыс, вот, тадзи ветлӧдлыны. Ну и бара жӧ, да, конечно, сійӧ, сылӧн тайӧ удж, но всё-таки изначально ӧд эз вӧв тайӧ сэтшӧм коммерциональнӧй, да, то есть сылӧн вӧлі действительно аслас вкладыс тоже зэв ыджыд. Поэтому, наверное, талунъя кадас, конечно, эм уна и мукӧд йӧз, кодъяс тоже зэв ёна вкладывайтчӧны, тоже зэв интереснӧйӧсь, но вот талунъя кадас медся яркӧйыс, понятное дело, Владимир Трошев, ме думайта, мукӧдыс тоже мыйкӧ согласитчасны. Да. Вова молодец, сы вӧсна мый, ну, ладно, та йылысь ог кутӧй, вырежитам, мый сійӧ оз сёрнит кагаыскӧд комиӧн. Но мый сійӧ сиктъясӧ нуӧдӧ, да, и вот мый гармошка, и мый комиӧн чылӧ, да, сійӧ, конечно, классно. Христина, мый тэ бы кӧсйин сины миян зрительяслы, нывбабаяслы, мужичӧйяслы и став коми том войтырлы? Но ме, наверно, кӧсъя шуны, медым быд морт старайтчас, во-первых, понимайтны, мый сылы сетӧ ощущение счастьясӧ, да, и быд лун тайӧ вӧчны. Мыйла? Мый тэныд сетӧ? Меным ощущение счастьясӧ сетӧ менам расписание дня, каша по утрам, йога по утрам и так далее. Удж меным сетӧ зэв мыйкӧ, планирование, велӧдчӧм да мый да, вот татшӧм кутшӧмкӧ моменты развития, есть природа, понятное дело, да, менам сиктӧй ремонт, ӧні ещӧ татчӧ добавитчис, мен зэв кажитчӧ ремонтъяс, оказывается, вӧчны. Вот тайӧ ставсӧ ме аслам олӧмӧ быд лун кыдз бы пуктала, да, и медым менам быд лун вӧлі счастливӧй кыдз бы, а не только сэн Новый год, праздник и так далее. Вот. Перебиті тэнӧ. Сиан шудлун? Да, сиа кыдз бы шудлун. И медым вот быд лунӧ мыйкӧ добавляйтны сэтшӧмтор, мый мортыслы кажитчӧ, даже кутшӧмкӧ мелочь. Мыйла тайӧ мелочьясысь артмӧ целӧй счастливӧй лун, счастливӧй лунсьыс счастливӧй тӧлысь, счастливӧй тӧлысьсьыс счастливӧй олӧм. Да. Ставныдлы шуд олӧм. Тіянкӧд вӧлі «Коми лов» проект, тайӧ грантсӧ ми босьтім Президентский фонд культурных инициативӧн, и видзӧдӧй водзӧ «Сёркни» уджтас, водзӧ лоӧны выль геройяс. Став бурсӧ тіянлы. Ура! Аддзысьлытӧдз.